Teithiau dros ei llwybrau a theimlo'i hyd. Tiroedd ein dewinoedd a'r gân yn un o'r gwynt yr ori. Un anadl ar y tro. Wrth i ni lonyddu neu wrth i ni gerdded, fe allwn ni ddewis talu sylw i'r anadl. Sylwi fel mae o'n newid. Sylwi fel mae o'n yn cynnal ni. Sylwi fel y mae pob anadl yn wahanol. A dyma un ffordd y gallwn ni ddewis sy'n helpu ni i ddod yn ôl at yn coed. Y gwahoddiad ydy i ddod unau i iste mewn man sy'n teimlo'n ddiogel, neu mi allwch chi sefyll yn gadarn fel coeden. Gallwch wneud hyn yn y tŷ, yn yr ar, neu mi allwch chi ddewis rhywle tu allan i gymryd saib. Gweld hyn fel cyfnod lle gallwch chi fod efo chi'ch hun y gorau gallwch chi, sut bynnag mae pethau ar hyn o bryd. Gan ryddhau y syniad y dyle pethau fod rhywfodd yn wahanol. Gan eich gwahodd i ddilyn geiriau'r arweiniad yma y gorau gallwch chi, ond hefyd talu sylw i'ch doethineb eich hun a gwneud beth sy'n orau i chi o ennyd i ennyd. Cofio, mae'r cyfan ydych chi'n ei wneud ydy talu sylw i bethau fel ag y maen nhw, a bod efo be bynnag sy 'ma yma rwan. Os am iste, Dewis cadair efo cefn syth iddi, neu ar y llawr wedi'ch cynnal gan glustog neu stôl. Os da chi tu allan, wrach dewis darn o laswellt neu garreg. Rhywle lle gallwch chi deimlo'ch hun yn gwreiddio ac yn angori. Os yn iste ar gader, yna iste i fyny mor syth â sy'n bosib, efo'r traed yn wastad ar y llawr. Allwch chi hefyd dewis clustog neu flanced neu gôt wedi phlygu. Os ydych allan, wrach fod gennych chi fat pwrpasol. Ac mi allwch chi roi eich bag i ar waelod eich cefn i'ch cynnal chi. Os di hyn yn teimlo'n iawn i chi, yn eistedd mor syth â phosib, efo'r cefn yn cynnal ei hun. Fel eich bod chi'n cymryd eich lle, yn cymryd eich sedd. Os ydych chi'n sefyll, yna teimlo'r traed yn gwreiddio i'r ddaear, gan gadw'r penegliniau'n feddal. A cofio, gallwch chi newid eich osgo ar unrhyw dro. Fel ydych chi'n setlo i mewn i'ch dewis o sut i iste, yna dod â'r bwriad i barchu eich corff a'ch meddwl a'r amser a'r egni ydych chi'n ei roi i'r ymarfer yma. Ac yna dod â'r sylw tuag at y teimlad a'r cysylltiad sydd ganddo chi efo'r llawr neu'r gader. Gan deimlo'ch hun yn cael eich cynnal, yn gysylltiad cryf efo'r ddaear. Gweld os di'n bosib i lonyddio'r corff. I deimlo pwysau corff yn cael ei gynnal un ag yn yr set, neu'r llawr, neu'r tir. Ymsythu'r cefn gan ddod â'r sylw o waelod yr asgwrn cefn hyd at dop y pen. Gan gymryd amser dros hyn wrth i chi gerdded eich sylw'n raddol ar hyd a thrwy'r asgwrn cefn. Gadael i'r sylw gerdded gam wrth gam ar hyd yr asgwrn cefn. Ac wrth wneud hyn ymsythu, gan deimlo'r ddaear yn eich tynnu i lawr a'r nenfwd yn eich codi i fyny. Wrach yn dychmygu llinyn arian yn eich codi ac yn eich sythu wrth i chi iste. Os ydych chi'n teimlo'n gyfforddus, mi allwch chi gau eich llygid, neu gadael nhw'n lled agored gan syllu ar ddarn o'r llawr o'r blaen. Gallwch osod eich dwylo yn ysgafn ar eich cluniau neu ymhleth yn eich glin. Ac yna troi y sylw at flaen y corff, gan adael i'r frest a'r bol fod yn feddal ac yn agored, gan roi lle i'r anadl symud yn rhydd i mewn ac allan o'r corff. Wrach yr hoffech ymestyn y sylw i fod yn ymwybodol o'r gofod o'n hamgylch. Y gwagle o'ch blaen, i'r ochr, tu cefn, uwch ben ac oddi tanoch. Ac yna, os di o'n teimlo'n gyfforddus ac yn iawn i chi, dod ar sylw at yr anadl. Gan ymdeimlo symudiadau'r anadl yn dod i mewn ac allan o'r corff. Wrach bod chi'n sylwi ar hyn wrth y trwyn, Wrth i'r awel oer symud i mewn a'r aer cynnes symud allan. Wrach gallwch chi deimlo'r anadl yng nghefn y gwddw. Neu wrth i'r frest godi a disgyn wrth chi anadlu. Neu hwrach eich bod chi'n sylwi ar y bol yn ymestyn ac yn llacio wrth i'r anadl anadlu mewn ac anadlu allan. Felly arwen eich sylw i'r man lle mae'r anadl yn fwyaf amlwg yn y corff. A dewis lle yn y corff ydych chi am ddod yn agos at yr anadl. Lle mae'r anadl yn amlygu hun i chi. Rhywle sy'n teimlo'n gysurus a diogel. Ac yna'n dyner. Dod â'ch sylw at yr anadl fel mae'n symud yn esmwyth i mewn ac allan o'r corff. Gan adael i'r anadl anadlu ei hun. Darganfod ei ffordd ei hun i mewn ac allan o'r corff. A does dim angen gwneud hyn mewn ffordd arbennig. Dim ond anadlu mewn ac anadlu allan. Ac fel dych chi'n sylwi fod y meddwl di crwydro ac nad ydi o bellach yn talu sylw i'r anadl, parchu'r hyn sy'n ni ddenio. Boed hynny'n bryder, yn ofn neu boen, gynllunio neu freuddwydio. Rhoi lle i be bynnag sy 'ma, ac yn ein annwyl ac yn garedig, hebrwng y sylw nôl at yr anadl. Tydyn ni'm yn trio stopio'r meddwl. Dim ond sylwi'n ofalus ar yr hyn sydd yn ei lenwi ar hyn o bryd. Ac wrth i ni sylwi ar y meddwl a'i bryderon, gweld os di'n bosib am eiliad i ddod â'r sylw i'r presennol, ac yn ôl at symudiadau'r anadl. Rhoi cyfle i'r anadl yma yn angori ni a gwreiddio ni. Yn gyfle i ni gael saib am munud. Ac yna dod yn ôl at yr anadl. Hwrach yn rhoi llaw ar y bol neu'r frest i'w deimlo. Yn anadlu mewn ac yn anadlu allan. Gan gymryd amser i wneud hyn yn dawel. Ac wrth i meddyliau ni fynd ar chwâl, fe allwn ni ddod yn ôl at yr anadl dro ar ôl tro. A gorau gallwch chi dilyn cylch yr anadl wrth i chi anadlu mewn ac anadlu allan. Dilyn yr anadl yma i mewn. Rhowch sylw ar y saib cyn i'r anadl droi ac anadlu allan. Pob anadl yn unigryw fel mae'n dod i mewn ac allan o'r corff. A cymryd eiliad neu ddau i sylwi ar yr anadl yn y corff. A dod â'r sylw'n dyner yn ôl at yr anadl, dro ar ôl tro. Yr anadl yma. Yr anadl sy'n dod i mewn a'r anadl sy'n mynd allan. Yr anadl yn yn angori ni ac yn gwreiddio ni. Pryd bynnag fydd y meddwl yn yn llethu. Anadlu mewn yn ddechrau newydd. A'r anadlu allan yn rhyddhau. Dod yn ôl, dychwelyd. Ac os da chi allan yn cerdded, hwrach yn sylwi sut mae'r anadl yn newid wrth i ni fynd ar hyd llwybr gwastad, neu wrth i ni fynd i fyny. Sut mae'r anadl bryd hynny? Yn gadael i'r sylw orffwyso yn ysgafn ar yr anadl. Gan fod yn garedig efo chi'ch hun, yn addfwyn ac yn annwyl. Ac wrth ddod tuag at ddiwedd yr ymarfer yma, ymestyn y sylw. Wrach, yr corff i gyd. I'r stafell os ydych chi yn y tŷ neu tu hwnt os tu allan. Gan longyfarch eich hun am gymryd saib i ymdawelu ac i anadlu. Wrach y gallwch sylwi ar y byd o'ch hamgylch yn anadlu. Y defaid, y merlod, y gwartheg, creduriaid i gyd, planhigion a'r tir. Y carneddau yn anadlu. Yn rhoi bywyd i'r darn arbennig yma o dir.